Горнай улууһун Маҕараһыттан Тикянова Жоржетта Ивановна, Анемподист Иванов Софронов Алампа Сүллүүкүн кэпсээнэ Дьэ, бу сүллүүкүн тахсар бириэмэтэ бэс сонун буолар. Тыа сиригэр олорооччу сахаларга бу бириэмэҕэ бары олох туһунан, арааһынай ыалдьар сүгэр, сүтэр, киһи-сүөһү, тотор-байар тустарын билгэлээн хаалаллар. Холобур, маннык билгэлэр баар буолаллар: таҥха иһиллиир, бүргэс сүүрдэр, этэрбэс хаамтарар, кут кутар, таас тардар, уу тоҥорор диэн. Бу билгэлэр барылара бэйэ-бэйэлэрэ тус-туспа толкуйдаах буолаллар. Мин манна таарыйа кэпсээри гынабын, бэйэм таҥха иһиллээбэппин. Арай биирдэ Саҥа дьыл үс хонук ааспытын кэннэ, Сыылба Дьаакып, ыраах Лэкиэс, ол кэннэ мин буоламмыт кистээн сөбүлэстибит, аны түүн таҥха иһиллии барыах буолан. Дьэ, эһиги кимиэхэ эмэ кэпсиир буолаайаҕыт, түүн утуйбуттарын кэннэ уоран барыахпыт, диэтэ Сыылба Дьаакып, кырдьаҕас киһи быһыытынан. Дьэ ол курдук сүбэлэһэн баран, тугу да билбэтэх, көрбөтөх дьон буолан киэһэ утуйдубут. Онтон бары утуйбуттарын кэннэ киэһэ уот холобуругар биһиги сыылан туран таҥнан таҕыстыбыт. Ээ, бэйэ эрэ, аны иччитэ чөчүөккэ батыһан дьээбэлиэ, үөт түрэҕи тута сылдьыахха баар, диэн баран Сыылба Дьаакып дьиэттэн үөт турах тонооһун таһаарда. «Хайа ханна барабыт?» диэн ыйытта ыраах Сыылбаттан. «Бастаан Саабалаах балаҕаннарыгар барыахха, ол кэннэ ойбоҥҥо киириэхпит буоллаҕа дии. Чэ, эһиги туох эмэ билиэх буоллаҕына, саҥата суох иһиллээн олорооруҥ, баҕар, Холоон көрөөрү, соһутуо, диэтэ Сыылба аргыый аҕай истэн турара буолуо диэххэ айылаах. Дьэ, биһиги Саабалаах иччитэх балаҕаннарыгар кэлэммит үс түннүккэ илиибитин уган турдубут. Мин сүрдээхтик куттанным. Мэлдьи билэр-билэр малыыппыларбыт ботугуруу турдум. Өр соҕус туран баран тулуйбатым, ыксаан улаханнык сөтөлүннүм.